Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Awe nos ta bai sigui ku parti dos di un tema ku nos a trata den e promé parti di e tema ku ta desaroyo di San Nicolas. E manera ku nos a habri e promé parti di e programa, nos ta bai dékadas atras pa asta nos yega Holland Town, pa tur esnan ku por kòrda ainda, Tabata un proyekto basá ariba un idea hulandes i di e forma kon por a desaroyá sentro di San Nicolas e tempu ei. I nos invitada pues ku ta un persona ku tin un amplia amplio eksperensia den nation building i ku tabata tin e oportunidat di por a ehekutá presisamente un proyekto asina importante na Saudi Arabia. Ora ki ta bolbe pais Aruba, ta bolbe su isla natal i ta karga den su kurason loke ta e e idea, e inisiativa pa por kontribuí, duna su partisipashon chikito den loke ta reskatá San Nicolas. Anto loke nos a pasa den e programa anterior ta papia di ku realmente e inisiativa pa por desaroyá efektivamente mester ta den mannan di esnan di San Nicolas. Nos sa ku Aruba ta hopi chikito i fásilmente bo por wòrdu tildá di ta di tal partido òf di e otro. Pero nos eksperiencia polítiko na Aruba semper proyektonan, inisiativanan ku ta wòrdu tumá den partidonan polítiko ora e gobièrnunan kambia ménos importansia ta wòrdu duná na nan. I algu asina sentral manera ta e desaroyo di San Nicolas, unda ku e por vibra bèk komo un entidat kultural di e meskla grandísimo ku San Nicolas tin, anto ku e por biba di su mes i no nesesariamente tin un inyekshon partidista òf asta di gobièrnu si nos por bis'é asina. Pero nos a keda pa e di dos parti aki unda ku mester baluartenan di e área di San Nicolas ku mester bai forma un ekipo i konhuntamente ku e ekipo aki mester bai planta e simia pa krese loke ta e desaroyo nobo ei ku nos ke trata awe. Anto tresiendo e tópiko ariba e punto aki, anto nos ta pas'é over pa nos invitada. Suzette, danki un bia mas i ku nos por sigui na e di dos parti aki. Absolutamente. Hopi danki pa e kontinuashon di e kombersashon aki ku ta ekstremadamente Kon bo por importante. amplia mihó riba dje? Wak, un punto ku mi a tende, un palabra ku mi a tende ku mi kier kuminsá na papia derover. Meneer Cruz a menshoná reskatá San Nicolas. San Nicolas no tin mester di reskate. Lokual nos tin mester, òf lokual San Nicolas tin mester, ta un desishon ku e ta relevante pa e siguiente etapa di nos outonomia ekonómiko i es desir nos diversifikashon ekonómiko. E desishon ei ta lokual San Nicolas tin mester, no un reskate. E ta eigenlijk andersom. No ta San Nicolas mester di wòrdu reskatá, ta nos mester wòrdu reskatá komo pais di e rumbo ku nos ta bayendo aden. Bèrdat ta ku si nos no kambia nos rumbo, nos lo yega unda nos ta bayendo. I laga nos ta hopi duidelijk, nos ta Cual ta e enfrentando. pérdida di bo identidad? Pérdida di nos identidad. Ya caba Nos tin parti di caba. Aruba perdé completo caba. Completo, pero Sí. wak, nos no mester pensa na un forma manera huf e cualkier catastrófico tampoco, no. Laga nos no bisa cu nos a perde nos identidad, pero cu nos tin menos espacio pa inyecta. Te den e eksperiencia di e residente, esun ku ta bin nobo, i den e eksperiencia di esun ku ta bishitá, nos tin nos nos a laga ménos espasio Pa e expresion di ken nos ta, ta parti di tanto e experiencia di esun cu ta bin biba akinan y esun cu ta bin pa bishita akinan. Esey ta locual nos a haci. Mi no gusta papia di nos a perde nos identidad. Laga nos ta hopi duidelijk. Nos sa ken nos ta. Esey no ta kier men cu nos ta wak e balor di ken nos ta pa con e por enhance e experiencia di esun cu no ta realmente di Aruba. Ke men, si mi tuma bo palabra anto, ante ora mi tin cu deduci cu nos ta den un evolucion constante. Absolutamente. Cultura ta algo fluido. Identidad tambe ta algo fluido. Seishen aña pasá ami ta ta afrikano. Seishen aña despues mi ta arubiano. Mi idioma ta diferente, mi behavior ta diferente, diferente kos. Kultura ta algu ku ta keda evaluá, evolve, sorry. Lokual ta importante akinan, dus mi kier a ègt papia di e palabra reskate i tambe ta sigur ku nos no bisa ku nos a pèrdè nos identidat. Nos tin ku rebib'é. Nos tin ku reintrodusé, nos tin ku rebalor'é pa lokual e ta i saka e balor ekonómiko di dje dor di realmente tradusié den produkto, servisionan i eksperensianan ku nos tur por tin benefisio di dje. Esei ta mi punto. Ku esei lo mi kier kuminsá. Awor laga nos tuma e mes un puntonan aki i papia di San Nicolas. San Nicolas nunka a pèrdè su identidad como experiencia. Locual e tin cu perde ta su identidad como ciudad. Kico mi kier men cu esey? Dicon mi ta diferenciando entre identidad como ciudad y identidad como experiencia? Laga nos papia di e identidad como ciudad. Prome e tabata un ciudad industrial. Correcto. Cu basa ariba un industria di refineria. A base di esei sistemanan a wòrdu kreá, sistemanan di eduká hendenan den e área di refineria, duna nan heramientanan pa siña kon pa traha den un refineria. Henter e identidat di San Nicolas ta rònt di esei. Pero e eksperiencia di ta den San Nicolas awokinan ta algo completamente diferente cu no mester wordo perdi. Locual nos ta perdiendo, ta tumando decision over di dje, pasobra no ta per, e palabra perdi no ta no ta corecto den e contexto aki, ta e identidad como ciudad industrial. Nos tin cu cambia e identidad ey. Basá riba un modelo ekonómiko nobo. Pero e identidat di e di e eksperiensia mes a keda i esei ta un eksperiensia karibense. E poder di San Nicolas ta den eksaktamente esei, e hendenan, e storia di e hendenan ku a bin di tur parti di mundu, spesífikamente i primordialmente for di Caribe Britanico, con nan a bin establish kinan y kico nan a crea kinan. Den esey tin capital economico grandi cu nos mester considera den cualkier modelo economico cu nos kier introduci pa crea e identidad di ciudad nobo pa San Nicolas. Dus e parti di e cultura ey cu a bin den e meldpot cu e oportunidad di trabou cu San Nicolas a ofrece, esey nos tin cu bay conserva. Osea, si, no solamente e cultura, no, pero ki e con e cultura ta contribuyendo na preserva ken nos ta. Mi ta bay duna bo un voorbeeld. Hendenan di Caribe Britanico a bin Establesé, nan a introdusí Calypso. Ok, great. Pero kiko Calypso a duna nos? Si nos tuma Calypso vanaf ban pone 85, pa nos no bai mucho mas leu. Bo ta wak ku Calypso komo forma di arte ku ta wòrdu produsí na San Nicolas, a duna nos henter un archivo di kantikanan ku ta dokumentá Nos historia social. Mi ta bolbe ripití, Calypso ta dokumentá nos historia social. Si bo tuba un kantika Calypso manera por ehèmpel Lago Gòn, esei ta dokumentá for di 85 algo ku a pasa histórikamente na San Nicolas, na Aruba. E ta historia social. di Aruba. Y locual e ta documenta ta locual na na Aleman nos ta yama Zeitgeist, e spirito di e tempo ey. Si bo bai ainda mas leu ku 85, bo tin otro tipo di kalipsonan manera, oh, the the village burning down. Ok, esei ta papia di un evento ku a tuma lugá den village, un evento históriko sosial. Dus, kiko e kultura ta dunando nos tin balor. Dus no ta solamente nan a bin for di Caribe Britanico, nan a establece nan cultura ta importante. Kico nan cultura ta? Nan cultura ta e cuminda cu nan a trece, e musica cu nan a trece, e vaardighedennan cu nan a trece, e idioma cu nan a trece. Awor, kico esey ta haciendo pa Aruba? Ma duna un ehempel, e muziek a bira calypso. E calypso awor a bira e forma di documenta nos historia social. Esei tin balor kultural hopi grandi pasobra ora ku bo tin esei dokumentá bo por tradusié na produkto, eksperensia i servisionan. Imaginá bo ku nos por tin un history museum, historical museum, pero ku tur kos ta wòrdu kontá den kalipso. Ku ta konta bo den tal era tal kos a pasa, ta tin un refineria ku Malago, bam! Skucha e kalipso aki, anto lo bo siña mas tokante di kon hende a reakshoná ora ku lago a bai. E gasomador. Dus, esaki ta djis pa mustra bo kiko, kon nos komo ekonomista ta ekstraé balor for di kosnan ku ta manera kultura. Kon hende i nan presensia ta krea e kultura ei, kon e kultura ei ta krea balor i kon e balor ei por wòrdu poní den produkto, servisio i eksperensianan. Esei ta e kos mas importante di lokual hende mester komprondé over di San Nicolas. I ora ku mi bisa e mester bin di e hendenan i e kualkier ekonomia ku nos krea mester sentralisá su mes ariba e hendenan mes, m'a kaba di splika den un ehèmpel pakiko esei ta importante. Anto ora e e mester crea anto un infrastructura cu ta bay duna bo e autosuficiencia. Den e caso aki pa e parti di e cultura por sigui desaroya den dje. Pasobra te man te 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 cu awo e storia ta conta cu ta gobierno ta crea iniciativanan, ta inverti den nan. I ora ku no por invertí mas, te nan inisiativa a yega. Kon pa bai hasi, kon pa bai hasi pa bai pone un struktura ku ta bai keda na lugá i i ku e por bai tin bida riba su mes? Oke, e promé kos ta ku un desishon mester wòrdu tumá, no? Manera mi a bisa den un otro entrevista ku mi ta tin ku Meneer Cruz, Ta e desishon mester wòrdu tumá over di kua ekonomia nos ta bai krea pa San Nicolas. Pasobra bo no por desaroyá algu ku no ta eksistí. Bo mester kre'é promé. Dus e desishon mester bira kua ta e ekonomia. Kon nos ta yega na e desishon ei ta dor di konsultá e hendenan promé. Nos tin ku sentralisá e desishon ariba loke ta deseabel i no negosiabel pa e hendenan di San Nicolas mes. Pa nan sentido di pertenencia di loke bo ta bai haci. Sí, pero tambe pa nan por participa. Wak, liderazgo ta e abilidad di crea un futuro cu otro hende ke pertenece na dje. E hendenan ki a crea San Nicolas, dus nan ke pertenece na e futuro di San Nicolas. Pa nan por pertenece na e futuro ey, nan mester ta e co-creadornan di e futuro ei. E ko yama un co-creation process. Ekonomia no ta algu ku bo por krea sin enbolbé e hendenan. E ta un siensia sosial. Ekonomia ta wòrdu trahá i kreá pa hende, pero tambe dor di hende. Dus e parti ei ta mas importante den ekonomia, no industria. E hende. Bo por tin industria, pero si bo no tin e hendenan pa traha den dje, bo no tin industria. Hende ta sentral. Kuantu bo ta invertí den e hendenan ta konkretamente e kos di mas importante. Nos na Aruba ta enfoká hopi ariba planesnan ku ta hopi tékniko, ku ta hopi basá riba kènis di un un industria partikular. Pero nos tin ku wak e parti humano, pasobra sin e ser humano e no por wòrdu ehekutá. Dus esei ta un kos ku ta hopi importante ku mi ke ègt subrayá ku nos no mag di faya di hasi esei. Mi por konsider'é anto si nos tin dékadanan. ta pensa di un forma i ta purba krea inisiativanan di e mesun forma aki, ke men awor aki nos a wòrdu geleerd den esei, awor nos tin ku bai leer e af? Bo Nos sa. tin ku bai leer af? Kiko nos tin ku bai leer af? Bo sa, mi no ta kere ku nos a logra di bin ku inisiativa. Nos a logra di bin ku solushonnan pa problemanan, pa síntomanan di Spesífiko. problema. Mi ta bai duna bo un voorbeeld hopi konkreto di kiko mi kier men. Oké. E síntoma, si bo kana den kaya grandi di San Nicolas ta gebouwnan mal, no mantení, bashí. Sí. Esei ta un síntoma, ya. E ta un resultado di algo, pero e ta un síntoma di un problema hopi mas grandi, ku no tin aktividat ekonómiko ni motor ekonómiko na San Nicolas. E ta un síntoma. Kiko ta wòrdu a wòrdu hasí? A bin ku beleid, un inisiativa, un incentive pa bisa, hey, shownan, Si bo kumpra un gebou, bo ta doño di un gebou i bo kier verbouw e, nos ta na bo un par di aña di belasting, winstbelasting spesifikamente vrij. E incentive ta un tiki mas kompliká, mi ta purba di splika na un forma hopi fásil, pero esei no te. Pero esei ta algu ku a wòrdu hasí. Awor, esei, e inisiativa ei ku a kabi wòrdu anunsiá per e yanüari, ta tremendo. E ta ègt, ami ta 100% tras di dje. Te prome piedra. Pero lokual e ta hasi ta, e ta resolvé e síntoma. E no a resolvé e problema mas grandi ku ta ku no tin desishon ainda ariba ki ekonomia ta bai wòrdu kreá pa San Nicolas. No tin maneho, un beleidskader pa ku esei i no tin masterplan. Dus si ami ta un invershonista i mi tin un mion i mi tin un mion pa kumpra un gebou verbouwe. Great! Mi ta bai, mi no mester paga belasting pa x amount of time. Wonderful! E koe a benefisiá ami. Ainda mi no a hasi nada pa e hendenan ku ta di San Nicolas i ta biba den San Nicolas. Por ta mi a krea trabou paso m'a regel e gebou, Mi ta bai pone un restaurant einan, mi tin dies hende ku ta traha, geweldig. Pero esei no ta duna bo un ekonomia. Esei ta duna bo un onderneming. Anto nos tin ku puntra nos mes kiko realmente nos kier hasi. P'esei mi ta bolbe bisa, lokual San Nicolas falta ta e desishon. Desishon over di kua ekonomia nos ta bai krea pa San Nicolas. Desishon over kua maneho, ki beleidskader ta bai tin, beleidskader ta letterlijk bisa bo, esaki ta e desishon ku a wòrdu tumá. Ban pone San Nicolas ta bira un refining city, mi ta kon bisa algo, esei ta un desishon i e beleidskader pa esei ta wòrdu kreá. Ke men, binnen e kader ei diferente kos por wòrdu hasí. Bo por asta bai na ROPV i bisa, ok, San Nicolas ta designated bestemmingsplan pa San Nicolas ta tal i tal i tal kos. E parti ei ainda no tin. Dus p'esei mi ta bisa ku ami no ta konvensí, por ta mi ta fout, pero mi no ta konvensí ku e lokual nos ta bisa ta un inisiativa a wòrdu tumá. No, síntomanan di problemanan ta wòrdu resolví. Dus ta druppel den un oséano ku ta puntrando pa ekspanshon. Korekto. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, tratando e tema di loke ta e desaroyo di San Nicolas i manera si bo ta si bo ta poniendo bon atencion, anto sigur nos ta mira ku e approach ta henteramente diferente e biaha aki. I esei ta loke nos ta bai sigui trata den e siguiente parti di e programa. No bai leu. Siguiendo ariba e tema, i mi ta skucha bo splika ku pashon, Suzette, i bo ta eksponé e for e den un manera asina kla. Lógikamente pa bo ku ta den nation building ta manera dominonan ku ta kai tras di otro sin ningun problema. Pero pa mi por komprondé Si si mi kier komprondé un tiki mihor, laat mi nabo ehèmpel, por ehèmpel, di Kòrsou. Bo ta haña ku banda bou di Kòrsou ta un área unda ku si bo ke bai na e rais di loke e kultura afrikano di Kòrsou di tur e añanan den tur e áreanan sosial i di i di i di kushina. ku ta eksistí na Banda Bou e ta e ta bin huntu tur wikènt. Anto bo ta mira ku un inisiativa ta tuma lugá entre e hendenan i si bo ke algu típiko, si bo ke algu di e region, si bo ke algu ku a prevalesé historia, bo ta bai hañ'é einan. Esei ta loke nos kier hasi? Esei ta loke nos kier logra ku San Nicolas? No. Esaki ta djis un ehèmpel, no? Ya, ma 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 komprondé. Pa bo por splika mi mihó. Sí, m'a komprondé e pregunta bon, pero nos tin ku tuma un un stap atras i bisa kon kultura ta wòrdu eksperensiá na Aruba, ki espasio nos a krea pa esei. Claro. I na Aruba kultura ta algu ku ta seasonal, ya. Nos no ta toka gaita henter aña. Korekto. Gaita ta pa Pasko. Nos no ta toka soka i kalipso fuera di e temporada di karnaval. Dus, cultura en general, nos no ta bay scucha muziek tradicional di Aruba fuera di 25 di maart, 18 di maart of 25 di januari, dia di Betico. Dus nos tin cosnan hopi bon categorisa y compartmentalisa. Dus cultura na Aruba ta algo cu ta mara na cierto temporada of na cierto fecha. Esei ta number un. Oke? Awor, laga nos bai San Nicolas. Nos ta bisa ku San Nicolas ta un lugá unda ainda bo por eksperensiá e identidat. Pasobra nos a papia di e identidat di e eksperensia. Klaro. E ta un eksperensia karibense ora bo bai, rubiano karibense ora bo bai San Nicolas. I nos a papia di e identidat di e siudat. Awor, e pregunta ta, na Kòrsou, Ku e kultura ei ku tin su raisnan afrikano por wòrdu eksperensiá tur dia. Bo por bai banda bo, bo ta hañ'é. Ma kabi splika na Aruba nos eksperensi'é ful otro. Ta mará na temporada. Kiko nos kier ku San Nicolas? Ami no ta bisa ku lokual nos tin ku hasi na San Nicolas mester ta 100% basá ariba kultura so. Pero lokual mi ta bisa ta ku e kultura di San Nicolas tin un balor ekonómiko ku ainda nos no a ekstraé. Anto e parti di ekstraé e balor for di e kultura ku ta eksistí ta nesesario. P'esei mi a bisa, ora nos ta papia di inkluí e hendenan, no ta solamente e hendenan i lokual nan a trese, pero ki balor lokual nan a trese tin i kon nos por tuma e balor ei, mi a duna e voorbeeld di e kalipso, e balor ei i tradusié na produktonan, eksperiensianan, servisionan ku ta krea aktividat ekonómiko. Ekonómiko, esakto. Esei ta e diferensia. Dus lokual mi kier pa San Nicolas ta un modelo ekonómiko ku ta sentralisá e ser humano di San Nicolas, ku no ta surpasá, ku no ta neglect e parti kultural i ku ta wak den parti un mas splika esei, pa nos krea algu ku ta basá ariba produkshon, no atrobe un host economy. Esei ta lokual ami lo boga p'e, si mi ta ta den e posishon di boga p'e, pa San Nicolas. Mi ta spera ku esei ta un tiki mas duidelijk. Korekto. Awor, nos ta papiando pues, bo ta bo ta bisa ku mester bin pa un masterplan pa por krea aktividat ekonómiko for di unda nos ta bai dependé di loke ta e área di kultura. Kua ta e diferente áreanan kultural bo kier meskla den e struktura ei? Ya, ami si mi mag di duna bo voto, ban pone un hende puntra mi, hey Suzette duna advis, ami lo ami lo first puntra pa wak, first hasi un inventario di kiko t'ei kulturalmente na San Nicolas, ki balor ekonómiko e tin i kon e por wòrdu tradusí den e produktonan, e servisionan i eksperensianan. E di dos kos ku lo mi hasi ta kon nos ta bai sigui konta e storia di e hendenan den esei. Ya, dus kon nos ta inkluí esei den e storia, den e modelo. Awor, ki elemento di kultura ami lo kis esunnan ku tin ku ta pas ku lokual nos ke logra? Si nos ke logra ku San Nicolas bira un destinashon turístiko, E ora ei mi tin ku hasi un otro, un additional research pa bisa kiko lo atraé un hende pa bai San Nicolas. E ora ei mi por bisa, ok, kuminda, muziek, teater. I apart di loke bo ta eksponé ku nos ta seasonal. Ja. Ku nos tin diferente parti di aña ku ta wòrdu dediká na henteramente un otro stroming. Pero esei no ker men ku Calypso of soca no por eksistí 360 dia of 365 dia pa aña. Wak otro paisnan karibense ku a move e temporada di karnaval, a lòs di e temporada religioso i a bisa stratégikamente e ta pas mas den augustus of den un otro era pasobra nos ke nos ke counter nos low season. Ok ke men nos a na cambia e season di carnaval y a los e di tradicionnan un tradicion religioso. Esey no kier men por ehempel cu nos na Aruba e ora ey lo no por bisa ok laga nos tuma e soca y haci algo cu nos ta haci pa ful un aña. Corecto. Pero e onderzoek mester wordo haci prome, prome cu e decision wordo tuma. Pasobra tur hende por tin un opinion cu si, esey nos tin cu haci. Pero mester, bo mester por hustifiká e desishon pa esei. Bo sa, mi ta kòrda hopi aña pasá, mi, mi a konosé Gianni, di e restaurant Ah, nice. Gianni. I Gianni ta un persona, ta un komersiante ku mi tin un gran atmirashon p'e, pa tur su proseso, a pasa den duru, den partinan difísil. Ainda mi ta kòrda e famoso sekuestro di su yu, ta tuma lugá. Pero esei no ta e punto. E punto ta ku despues ku el a spera 20 aña ku tabata tin e tur e stòpmentu di aktividat ban di hotèl, te ora ku e 20 aña pasa, e ora el a traha Giannis. E ora el a kumsa kana. I mi ta kòrda mi a bai un dia bai kome, mi di kuné, bo por tin lugá, mi no tin reservation. Bo por tin lugá pa dos persona? E di, Wak, pa mi lokalnan mi tin ku traha lugá. Wow. Pasobra dia turista no t'ei, mi tin ku dependé di mi hende lokal. Absolutamente. Bon bini. Yes. Ora ku nos tuma San Nicolas, nos a mira ku hopi proyekto, hopi inisiativanan ku ku di ideanan ku a purba di kickstart, pero semper E kondishon di prostitushon di e área di San Nicolas tabata un opstákulo kontinuamente te dia di awe. Kon abo ta wak e parti ei? Pasobra esei ta algo ku sigur ta bai ta un problem, un bottleneck, ku den un inisiativa manera bo ta eksponé, bo ta bai topa kuné. Ya. Mi ta kere ku nos tin ku Komprondé kiko e problema ta, e problema real ta. Sí. Nan eksistensia òf lokual nan impakto ta, dus e e e e efekto ku nan tin. Dos kos nesesario pa komprondé ta e echo ku nan ta eksistí ta e problema, ta nan ta atraé e kosnan ku nos no kier na San Nicolas, òf e kosnan ei ta eksistí independente di e eksistensia di kasnan di prostitushon na San Nicolas. E ta un, e, pakiko mi ta puntra e pregunta ei? Pakiko mi ta throw back the ball? Pasobra Mi punto lo ta ku mi no kier pa nos bai den un proseso atrobe di identifiká síntomanan di un problema, resolvé e síntomanan sin resolvé e problema mes. Kiko mi ke men? Pa mi ta hopi duidelijk. Hopi bia ora mi bai San Nicolas pa hasi mi onderzoek enzovoorts, hendenan ta papia mi di tippelen. Dus e prostitutanan ku ta kana riba kaya. Anto ke men mucha tur hende pa gewoon wak nan, nan ta letterlijk einan kanando riba kaya, papiando ku nan klientenan, probando di atraé nan pa nan bai paden. Tippelen ta un síntoma, oké? Dus nos por bai focus e ora i bisa ban los op e problema ei di tippelen. Pero nos e ora ei a los op e problema real? No sa kiko e problema real ta. Por ta tin bendementu di droga, por ta tin geweld, por ta tin otro síntomanan òf otro problemanan ku realmente mester wòrdu resolví. Dus ami ta bisa. Mi pensamento, prome ku mi por formul'é, prome ku mi por tuma un posishon i bisa mi ta kontra, mi ta pro, nan mester keda eksistí, nan no mester eksistí, mi kier definí e problema real promé, wak e efektonan i e ora ei bisa kiko nos ta bai tackle promé. Paso bo no por resolvé e problema den ku un desishon òf ku un lei. No, korekto. Ta algo ku bo tin ku bai hasi en fases. Ya? I bo sa, Suzette, mi tin di bisa ku apesar ku semper e tabata un stumbling block, tabata tin un politiko hoben yu di Leo Chance ku a subi riba lista di mep. Anto el a proponé un idea, ta manera ku bo ta bisa if you can't beat them, join them. Anto e proposishon tabata pa por a hasi un recreacion di e area di San Nicolas den loke ta un iniciativa manera New Orleans, unda e Mardi Gras ta e actividad cu mas ta atrae turismo pa New Orleans y al fin y al cabo tin su raisnan africano y frances logicamente. I ku por yena kisas loke ta e parti di e kultura di nos. Pero lokual mi ta wak hopi ku San Nicolas, pasobra mi a hasi hopi onderzoek, ta hopi planesnan masha bunita mes. Planesnan architektóniko ku ta futurístiko, ku bo ta bisa, wow, mare nos por hasi esei pa San Nicolas. Pero mi pregunta semper, mi pregunta semper ta, pero kiko Esaki ta un solushon pa kiko presis? Kiko bo ta bai eliminá di e tur e lista di problemanan ku mester wòrdu resolví ku e proyekto aki? Pasobra hopi biaha nos ta pensa solamente e ta bai atraé turista, e ta bai atraé invershonista. Mi pregunta ta, pero e ta bai yuda bo resolvé e problemanan struktural ku ya kaba tur hende a identifiká ku ta di San Nicolas òf na San Nicolas? No, i si e ta bai wòrdu aseptá dor di e meun hendenan di San Nicolas tambe. Pa, esei ta algu ta hopi importante. Korekto. Kon e ta sirbi nan. P'esei den parti number un m'a bisa, e vishon mester ta kolektivo, tur hende mester karg'é. E benefisionan mester ta kolektivo, tur hende mester benefisiá di dje, e inversionista, e komersiante, pero tambe e residente ku ta bisa, wow, porfin tal tal kos no ta problema mas, no ta eksistí mas, a wòrdu resolví. I e partisipashon den e prosesonan ku ta wòrdu aktivá dor di e invershon òf dor ku algu ta wòrdu hasí, e partisipashon mester ta kolektivo tambe. E puntonan ei ta puntonan ekstremadamente importante den nation building. Kua ta e pasonan inisial? Kon abo ta wak e pasonan inisial Den kualkier demokrasia ku ami a traha den dje, e promé paso semper ta ta konsulta. Konsulta. Ora ku nos ta bezig ku henter e proseso di hòfa, djis pa menshoná algu ku tur hende, ku ta aktual ku tur hende papia di dje. Un di e stapnan no promé, mi ta geef aan esei tambe, tabata consultatie. Ta tin oportunidad una bes cu e e ontwerpwet wet a bin, ta tin un stap unda cu ta tin un internet consultatie. Bo por a bay internet como ciudadano y duna bo bo feedback ariba e ley. Consultacion Ta e paso di mas importante den esei. Pasobra ku esei bo por sikiera wak si bo tin maatschappelijk draagvlak. Promé promé paso, ora ku bo papia di nos ta bai krea un ekonomia, nos ta bai revitalisá un siudat, nos ta bai traha un plan di desaroyo e gasumador, e promé paso ta konsulta. Konsulta ku henter e komunidat i e komunidat ta eksistí di residente, di misanan, di komersiantenan, di organisashonnan non-profit, komunidat tur mester wòrdu konsultá. Inkluí. I inkluí. I esei ta e promé paso. No tin otro paso. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Kon bo ta kere e segundo stap lo ta? Ya nos ta komprendé di Suzette ku bèrdat kisas nos ta papiando Di stuf tur kos kumsa di nobo i e promé stap ta un konsulta general pa por midi kua ta e nivel di interes òf e deseo di partisipá di e lokal pa asina e proyekto por ta eksitoso. Kua ta e segundo stap? Ora nos ta bèk, no bai leu. Siguiendo pues ku e tema ku ta e parti dos, si nos sali afó ku ya a hasi un konsulta ku baluartenan di San Nicolas, ku e pueblo di San Nicolas i ku tin un aseptashon i tin un deseo di por partisipá. Kon e ta sigui dje nanan? Ok, den tur e e prosesonan di nation building tin hopi stapnan, lo nos ta yama nan sub steps, anto ora bo tin e big stepsnan, pero pa mi bai splika tur e sub stepsnan ta hopi grandi. Dus mi ta bai gewoon bam next mijlpaal. E next mijlpaal ta e desishon ku mi a keda keda menshoná, Bo tin ku tuma e data ku bo tin, e gespreknan ku bo tin, bo tin ku hasi tur bo análisis, tur bo onderzoek, wak kiko por, kiko no por, kiko ta bai kosta, traha tur bo senariosnan i bisa kua ta esun mas apto, kua ta esun ku e pais por karga, kon nos ta bai hasié, kua ta esun mas duradero, bo tin ku tuma un desishon. Ya, dus ta hopi stap chikito tin, bo tin ku tuma un desishon. E desishon por ta tende, nos ta bai bèk na refineria, òf desishon ta nò, nos no ta bai refineria, nos ta bai pone un port einan pa cruise tourism bai einan, òf e desishon por ta nò, nos ta bai krea un orange economy. Dus e desishon mester wòrdu tumá. E ora ei, ora bo tin e desishon, mester tradusí esei den un maneho. Ya? Kiko ta bai bira e freno den kua nos por bai realisá e desishon ku nos a tuma? Korekto. Esei ta e di dos stap mas importante. Einan e baby stepnan ku mi ta kontra bo di dje. Pero e stepsnan ei ta ainda mas grandi pasobra pa bo yega na realisashon bo mester wak e aspekto sosial. Bo no por tuma un desishon ban krea, ban bèk na refineria òf ban ban hasi cruise tourism òf whatever, ya. Anto bisa pero kon e desishon ei ta bai resolvé problemanan sosial ku tin, kultural ku tin, di kriminalidat, en noem maar op. Kon nos ta bai benefisiá e hendenan? Bo tin ku hasi rapòrtnan pa bisa, oké, Nos tin e labor necesario pa e modelo economico aki? Si nos no tin e labor, tur e cosnan ey mester wordo analisa. Dus no ta un cuestion di ba tuma e decision awo bay hacié. Tin hopi stapnan mas ey den den nation building cu ta hopi importante pa bin cu un plan e ora ey cu bo a bisa ok, mi a tuma e decision, awo con nos ta yega eynan? Pa bo sa con bo ta yega eynan, bo tin cu pensa den fases. Ya? Korekto. Tur kos ta bira un fase. Den fase un nos ta hasi tal kos. Pa ken nos ta hasié? Pa tal grupo. Den fase dos nos ta hasi tal kos. Dus e ta lokual bo ta yama un gefaseerd plan. Ah, korekto. Anto kor konhuntamente tur e problemanan, e solushonnan, e esei mester bira ful un programa di transformashon. Pero e aktividat finalmente ta hiba bo na un independensia ekonómiko? Na unda bo ta bai preservá loke ta e union di kulturanan kual ku nos tin deseo pa preservá? Si esei ta e desishon. Prinsipal. Si si esei ta e desishon. Ya. E ophetivo prinsipal den desaroyo di San Nicolas mester ta pa duna kontesta na the most pressing issues cu nos kier resolve, tanto na San Nicolas como na Aruba. Ya? Por ehempel, pa mi. Pero kisas tin di e pressing issues nan ey cu bo no bo ta bay resolve nan mesora. No, Sino berdad. cu na final di Pero bo ta caminda bo ta bay bo ta logra. prioritize nan, no? Ban Ah. pone awo ki nos ta papiando hopi di masa turismo. Sí. Nos papiando, ay, Noord ta yen turismo, no tin lama mas cu a keda. Cual ta berdad? Cual ta berdad, Sí. ok? Por tanto, nos por, por, ta gewoon duna un voorbeeld kinan, ta bisa, ok, esei ta un pressing issue, con San Nicolas y e modelo cu nos bay bin cune, Por bay vang op e hende. Por vang op esei. Sí. Dus nos tin cu first wak kico ta e pressing issues nan cu nos ke Bon, tackle. bon comparacion. Ya. Dus mi a duna gewoon un voorbeeld, pero tin Sí. yen otro cos. Tin yen otro kos ku no por bisa ei, pero pa los lokalnan, kasnan ku whatever. Kon esei, e plan ei, por bai resolve esei tambe. Punto kinan ta ku un plan pa San Nicolas semper lo mester ta un plan nashonal. E no ta bai ta un plan ku solamente ta pa San Nicolas. E ta pasa na San Nicolas, e ta uitgevoerd einan, Pero e beneficionan mester ta colectivo. Correcto. E problemanan cu ta wordo resolvi cu esey mester balansa locual nos a crea y a concentra na Noord. Correcto. Ki grupo di hende bo mester? Pa bo hasi e dos fasenan ei. Wak, mi ta bai papia di mi eksperensia, ya. I mi ta papiando di eksperensia di unda mi a wak ku it really worked. Pasobra el a wòrdu hasí na e forma aki. Bo mester di hendenan ku ta komprondé diseño institushonal di paisnan. Kiko mi ke men ku esei? Simplemente tin un industria of un ekonomia no ta sufisiente. Bo mester di institutonan ku ta haña e responsabilidat di ehekutá tareanan ku por hasi e funshonamentu di e ekonomia posibel. Simplemente bisa boom let's do this y bo no a papia di diseño institucional ken ta bay hacié, Con con ehempel, nan ta bay ki hacié. ehempel bo por duna mi? Bijvoorbeeld, ban pone cu nos bisa cu nos ta bay haci un cultural economy of un orange economy. Perfecto. Kon nos a regla auteursrecht, intellectueel eigendom na Aruba? Pasobra si bo bin ku un orange economy, bo ta papia, manera bo a bisa den prome e segmento, bo no por papia di orange economy sin papia di un production economy. Pasobra si no bo no tin economy. Bo mester tin un production economy su tras. Pero kon nos ta bai regel esei? Pasobra okinan e ekonomia ei ku ta bai produsí produktonan kultural no ta solamente pa konsumo lokal pero tambe pa eksportashon. Ta kon nos ta pará? Tin un instituto ku por regel esei? Sí, nos tin Bureau Intellectueel Eigendom, logis, ku ta registrá pa Aruba. Pero esei ta un substep tòg? Esei ta un substep. No, pa duna bo un voorbeeld di, oké, si nos tuma un desishon, Desishon ta Orange Economy. Kiko esei ke men pa diseño institushonal? Nos tin ku bai wak, oke, kiko realmente nos tin kaba ku ta bai yuda e kreashon di e ekonomia ei i kua institutonan ainda mester wòrdu krea pa nos por tin e ekonomia ei. Dus, pa puntra mi, ki tipo di hende bo tin mester? Definitely un hende ku ta komprondé diseño institucional. Na Aruba nos no ta focus at all ariba esey, no di e forma cu e mester wordo haci. E di dos cos, laga nos ta eerlijk, lo bo no traha un cas sin bay ser cu un arquitecto. Bo no ta bay ser cu un loodgieter of un electricien. Bo ta bay na un arquitecto. E sa con pa construi, crea e cas, bisa bo di kolom, e peso tur cos. Bo no por crea un economia sin economista. Dus fuera di un nation builder bo mester di un bon economista pa hacié, ya, cu ta comprende. Ami tambe ta kere cu ora nos ta papia di beleidskader o kico ta bay bira e maneho, bo tin cu tin hendenan cu ta fiscalista, cu ta comprende cu si mi bay crea beneficionan colectivo, den ki forma fiscalidad ta hunga un rol den esey. Dus a pa mi kon m'a wak e traha na diferente lugánan, proyektonan ku mi mes a traha riba dje, m'a wak ku e tres tipo di konosimentu ei, e sinergia entre un nation builder, un ekonomista, un fiskalista ku ta komprondé di unda plaka ta bin ta bai, kon bo ta bai benefit di e efektonan ekonómiko den den tema di impuesto y tambe con esey e ora e ta bay wordo redistribui den henter e sociedad door di pasobra bo ta cobra belasting pero gobierno tambe ta saca cen di unda gobierno ta saca cen haya cen pa saca di belasting dus e ora ey e combinacion di esey cu ta crea un stelsel cu ta considera Tur e problemanan ku mester wòrdu resolvé dor di introdukshon di e modelo nobo, e tres hendenan aki ta esun di mas importante. Soporten nan, bo mester tin un hende ku achtergrond sosial. Mester tin un hende ku achtergrond hurídiko pa bisa, oké, pero si nos ta bai hasi tur esakinan, kon nos ta bai traha e base hurídiko? pa ku esei. Dus pa mi un team multidisciplinario ku ta wòrdu geleid dor di un ekonomista, un nation builder, pero tambe ku un fiskalista aden, ami a wak esei traha eksepsionalmente bon den paisnan hopi mas grandi ku Aruba, mi tin ku atmití esei, pero ku e mes un proposishon ku nos tin pa San Nicolas. Claro. Yeah. Claro. Bo sa, na e prome parti di e programa m'a m'a duna e ehempel, por ehempel, despues di pandemia nos a bai den e proceso di e snoeien. Kiko esei a hasi? A krea kasi dos biyon na gasto ku a bira debe. I kiko nos a accomplish? Nos a paga salarionan. I nos a invertí den áreanan ku no ta paga nan mes ni ku ta kontribuí tampoko na un ekonomia. Anto ora nos wak por ehèmpel kada bes ku den turismo bo ke bo ke trese konsiertonan di artistanan internashonal, kada bes bo tin ku arma un gebou di tubu ariba waf, mientras ku nos a gasta dos biyon florin ku por a wòrdu invertí den un infrastruktura ku ta bai wòrdu usá den e área turístiko efektivamente. Nos ta papiando di algo similar kinan. Mester bin un invershon den un makro project ku gobièrnu mester para tras di dje i e biaha aki invirtié den algo ku mañan ta bai duna bo plaka bèk. Osea, e pregunta tin hopi layers. E pregunta ku Meneer Cruz ta puntrando tin hopi layers i zekermente ku e tin hopi kontesta. Laga nos pone asina, lokual nos tin, lokual realmente nos tin mester ta un desishon ku a wòrdu tradusí den un plan ku realmente ta wak 30 aña adelantá òf 20 aña adelantá. Ke men un lange termijn plan. E plan ei mester ta basá ariba un vishon ku ta wòrdu kargá dor di henter e komunidat. I manera mi a bisa, komunidat no ta solamente e hendenan, pero tur elemento ku ta hasi un komunidat, di komersiante, misa, institutonan non-profit, tur esei, ya. Dus lokual nos tin mester pa un desaroyo ekonómiko na San Nicolas ta un plan ku ta pa mas ku kuater aña di gobernashon. Un plan ku ora ku e plan sali afó e ta haña su base, e ta wòrdu verankerd hurídikamente, e ta wòrdu institushonalisá ku gobièrnu bin òf gobièrnu bai, E plan ei ta e desishon ku nos a tuma pa ku San Nicolas. Esei ta lokual San Nicolas tin mester. Awor, kon bo ta duna invulling i uitvoering na e plan? Esei, lógikamente, ta algo ku ta evaluá, ta evolve poko a poko. No ta algo ku ta set in stone. Pakiko? Pasobra mundo ta kambia. Dus nos mester di politikonan visionario. Aki manan. So ora nos wak por ehempel Juancho Uraski, ainda e gobiernonan di diferente signatura ta traha rond di loke tabata e vision di un homber. Si, pero un cos ta importante, nos ta traha e plan, nos ta tuma e decision. Turismo ta bira nos di dos pilar, e ta un decision. E desishon ei a wòrdu tradusí den un plan. Sasaki a bin i Sasaki a wak tur aspekto, meskos ku mi ta splikando pa San Nicolas. Oké? Awor, kon e uitvoering di e plan a sosodé? Eerlijk bisá, el a bai den fases i kada gobièrnu ta tin e plan, e espasio, sorry, pa kambia, añadí, kita, pero e desishon E plan, e desishon ku ta turismo e ta bira, to ta tumá. Pa San Nicolas nos mester mesun kos. Desishon, beleidskader, plan, verankering, tur esei. I pakiko mi ta bisa bo nos mester di politikonan visionario? Pasobra al fin al kabo hopi di e politika ta wòrdu influensiá ariba desishonnan ku efektonan tin ku tuma lugá den e kuatro añanan. Anto ta solamente Hulanda ta tuma e ta tuma decisionnan ariba efectonan cu ta bay tin aki binti aña. Bo sa, enton eynan ta unda nos tin cu yega tambe como pueblo. Nos tin cu yega na e parti ey como pueblo. No ta importa ki signatura bo kier ta. Ami ta kere. I tambe bo mester tin un pueblo ku ta komprondé ku no ta loke ta bai tin e resultado den e kuatronan aña aki ta bo nos mester. Ami ta kere ku pa mi vat e samen, mi ta por ta mi ta lokual mi ta bisa un tiki kontroversial, pero tin un diferensia grandi entre un desishon. i un proyekto. I lokual ami ta wak ta pasa masha hopi mes ta ku proyektonan ta wòrdu anunsiá i ta wòrdu ehekutá, pero desishonnan no ta wòrdu tumá. Anto einan e problema ta. Ora bo tuma un desishon e tin konsekuensia i bo ta pone den òf un lei òf den un landsverordening òf whatever. Pero un proyekto ta algu ku por wòrdu pará ki ora ku bo kier. Anto esei ta lokual ta pasando no. Proyekto ta kuminsá na Aruba, si natura ta kambia e ta stòp. Sí, jammer genoeg. Ya. Anto hopi kos kinan tambe ta beleid en bes di lei. Sí. Anto lei ta esun ku ta pa mas tempu, anto un beleid ta kambia, por kambia kua kada kuater aña si bo kier. Nos tin un par di sekondo di programa ainda, anto mi kier sigur pa ku bo por ser'é den un forma unda ku nos ta keda ku hamber pa nos kier sa mas di e tema aki. Sucede. Bon, ami lo kier pa Aruba tin hamber pa e tema di nation building, Pasobra mi ta kere ku nos a yega hopi leu, pero nos no a yega unda nos por a ta ta awo. Dus mi no ta bisa ku e progreso ku nos a logra no ta ta na un forma akselerá, mi ta bisa ku e direkshon di e progreso a hiba nos na un destinashon unda ku orgánikamente nos a yega sin ku ta einan nos ta kier ta. Exacto. Dus e hamber pa nation building mester ta ku nation building ta duna bo un rumbo unda pa bai, e ta set e rumbo ei vast, e ta un desishon firme ku nos komo pais por tuma pa bisa i esaki ta lokual nos kier pa e futuro generashonnan. Anto e hamber ei mi kier pa Aruba tin. Berdad. Bo sa Suzette, un pregunta ku mi kier hasi bo den e dos programanan pero ku no tin tempu p'e, ta kiko ta e vision tras di e siudat lineal Ah, na ku Saudi Saudi Arabia. Arabia tin? Pero nos tin ku lag'é pa pa un otro Nos oportunidat. tin ku lag'é a super, lo mi lo ta lo hopi leuk di papia di esei. Pa nos komprende esei. Danki Suzette pa e tempu Hopi i pa e danki. idea. Tur esnan na kas di e forma ki nos ta yega final di e programa, sumamente entusiasmá, interesá ariba loke ta e eksposishon di e Nation Builder Suzette. I mi ta kere ku nos tin ku duna oido na esnan ku tin e eksperensia pa nos sali ku e bon pia, ku nos sali ku e miras ku ainda binti aña ta pasa i nos ta den e proseso di e desaroyo kual nos a disidí kaba riba dje. Danki pa mira. Danki pa skucha i sigur invitá bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat. Te otro biaha. Ku Dios ke.